Самныбат саргылаах сахабыт салаата итинник ааттаах кинигэ республикаҕа саха тылыгар үрдүк үөрэхтээһин төрүттэммитэ 75 сылыгар ананан бэчээттэннэ. Кинигэҕэ саха салаатын историята сиһилии арыллар, ол курдук манна араас көлүөнэ дьон үөрэммит кыһаларын туһанан истиҥ ахтыылара, хаартыскалар итиэннэ устудьуон олоҕун умнуллубат көрдөөх түгэннэрин туһунан саас-сааһынан аттарыллан таҥыллыбыттар. Суругунан үйэлээх өйдөбүнньүк бичик кинигэ кыһатыгар тыһыынча ахсаанынан бэчээттэннэ. Даҕатан эттэххэ, саха салаатыттан кынаттанан 4000 киһи тыл үөрэҕин баһылаан, сарсын улахан форумҥа мустуохтара. Маны тэҥэ үөрэппит ытык учууталларын Василий Протодьяконов 80 сааһынан эҕэрдэлиэхтэрэ. Саха салаатын историята диэн олох бу дьикти история диэн этиэххэ сөп тоҕо диэтэххэ биһи салаабытын бүтэрбит дьоннор бары үксүлэрэ оттон саха тылын литературатын үөрэтэр учууталлар бу саха тыла литературата тыыннаах хааларын сайдарын туһугар үлэлиир улахан патриоттар уонна биллэн турар суруйааччылар, суруналыыстар, салайааччылар туох да сүрдээх киэҥ эйгэҕэ биһиги олорбут үлэлии-хамсыы сылдьаллар.